fod y llyfrgell yn gwneud rhywbeth fel hyn. Dyn ni falch iawn fod y plant yn gallu dod a gwybod fod y llyfrgell yn drefnio. Maen nhw wrth I bodd yn darllen ac wrth I bodd yn mynd i'r llyfrgell. The library is wonderful. The things that are available for children are good, the events are good, and there are enough books to keep them occupied for a long time. Dwi'n cael hwyl o sbrio chwarae darllen.